Ó bázi ókkol, etodin lega fokkára gorór bázi ókkol, añára Ruáingga bekuf nái to. Eé, tuáñra NGO uggúa zaine peket goijjé mal héçe zai, Ruáingga hotár mazé bídiyo kanla félodde. Tuáñra mal ín kinnó hoótte, mal ín peket gorar accíl de tuáñrattún. Endilla benar só, terak só dahá foribó to añáráre. Héte peket goijjé mal hodún NGO r héçe zaine asé bídiyo hodún Ruáingga hotát di félaiyó. E Mahbubul Alom Minajji ekkán cúddo bacát hoi no fare. Añára ekká ekká engori engori bil bazar di bídiyor modde, añára bekuf nái, añára bicí salak ói giyói, buijjó né? NGO r mal hodún añára Ruáinggare no daháiyo. Añára Ruáingga supporter group ot bála asó né? Añára Ruáingga supporter group ottu Minar báire 3 lak tiañ añára gusí dilam, gosái dilam. Ó bázi ókkol, soiya ítar mal bole ekká ekká háf fodde dikkóne bil biladde, ítar mal óile íte bil bilabo né? Hín gosí bái, Minar báiyor héçe addúa bajet accíl. Hín zasé group ottor fottu no bekti báfe dil de íbare, so 7 lak tiañ íbare so 10 lak. Añár Ruáingga bái endilla hoóidde onora sinta no goríba, iín aññí dóri felaiyum no, aññí NGO ibár héçe direct e bídiyo yián loi de asé, honnó honnó giyé de, itará 10 lak tiañ diyé buli hoóre NGO ibár nam besedde, aññí héçe direct report diyum. Incáalla, aññí Nur Kamal olla dua goríba. Ek femilir mazé 2000 tiañ dóre bajet goijjí, añárattú 10 lak tiañr mazé 500 femililla hán óiye. 500 femililla hán óiye. Onora zodi honikka zodi mone gorón, añára no 2000 tiañ dóre hán. Tuáñrare tiañ diyé de Ruáinggaye, tuáñra NGO re dheká goilló goi. Hó benar añára Ruáinggar, añára Ruáinggar ekkán benar táka foittó né? Fokkára no goijjó, aññí dóri felaiyum, aññí direct report zanaiyum héçe. NGO r modde zaiyéne mal peket gorédde zai, ze honikka bídiyo loi fare. Tuáñra híndilla ekkán bídiyo loiyéne añára Ruáinggare faraito sódde, no faraiyó, añára bicí salak, añára Ruáingga agoddilla bekuf nái ó bái. Yián hoi onorattú sinta gorá no foribó, karon zin niki intu añárar estániyo zara huzur tara asé, ítara inor mazé basit inor mazé zorito asé, onorattú hono dhul dehén na, incáalla. Báiyain, zibá niki dekór Mahbubul Alom Minar onora bekkúne sino, aijja ibár kissú reality onorar muúntu tuli dóijjum aññí, hás gorí onora, onorare yar age bicí hoiyí de asé aññí, aijja sóo de onora zendilla híndilla goijjó. Ki hoiyé hoilé, itará zasé onora tiañ zibá tullé híba zasé sóra rakíbo, kissú NGO r hañsé zaiyéne zasé itará mane ki bídiyo tuli gorí Ruáingga hotár modde di feçábo. Ruáingga hotár modde kiyór bídiyo bái, eé? Mahbubul Alom Minar sámottú accíl to, íbar mukóttu cúddo bacár modde hoi faitto hondilla, aijja zasé mane ki Ruáingga tiañ diyé de hín zasé añára dite aiccí. Kintu ze zahágan dekór yián óilde ekkán NGO r mamela. Tóile yar ageu bicí bicí bídiyo ókkol deikkó NGO híbar, NGO híbar aññí onorare nam di aiccúm. Tóile Mahbubul Alom Minar giyé de aijja 10ta baze. E 10ta bazar bútore, ehónor bútore edikkín peket keéngorí goijjé? Naki no, edikkín mal ín kinibálla homor modde 8 9 gónta lagitó. 8 9 gónta baade pek gorá foittó. Ehónor bútore pek dekír, ehónor bútore zai mottor. Mor báiyain, onora yián saibá de ze honó uggúa midiyar modde uçá foribó. Edin tiañ, ín honó uggúa midiyar modde ba honó uggúa mane ki social midiyar modde uiththé de dekíle añára biccác goijjúm, itará sóiyi ham gorédde nán. Onoráttu zodi midiya nái, añára hoó, aññí ehón de asé C Plus TV, Alomgir báire yó, onorár hañsé di feçá faijjum. Onora añáre fún goró, aññí ehón fún gorí di feçá faijjum de bútore. Zibá niki Cottogram sobse bodda midiya asé. Tóile arekkán hotá hoói de, ei só aijja mane ki ódode añára Ruáinggare fara felaitó sar, añára Ruáingga bekuf no, bicí úciyar, añára Ruáingga ó thaimot buzíyo Mahbubul Alom Minaror mukóttu zodi mane ki goré, ei sizgín mane ki cúddo bacát hoiyéne, íbar Mahbubul Alom Minaror senelot tuli ane, ar de asé mane ki kissú kissú midiya senelot tullé de dekíle, añára hámaká biccác goijjum. Pek goijjá asé, héçe zai tará saité giyé, saité zar modde tará to honó cúddo bacá buzé de na, Ruáingga to no buzé. Ruáingga maincé íba ki hoódde, hoódde só añára mane mal ókkol pek gorír. Bázi ókkol, añára Ruáinggare fokkára no goijjó, ín bóki ziki ar no goijjó, añára Ruáingga bicí salak óiye, añára bekkúne aññí nize baze biccác goijjum. Cúddo bacár modde zodi Mahbubul Alom Minaror mukóttu hoi, honó uggúa senelor modde zodi diyé de dekíle, Ruáinggar torfóttun de asé aijja 10 lak tiañ, mane ki añárar Bangladecór fenir modde dite aiccí, Ruáingga ókkolore bicí bicí cúkuriya, endilla hoó foribó. Yar fore de asé, onora 10 lak tiañ zibá hoó, 10 lak tiañ no, zibá uggúa guruf híbattú 10 lak tiañ diya. Hás gorí endilla ducó doccó gurufottún tiañ tuillé tuáñra. Onorattún arekkán bídiyo diya foribó de, yían de asé añára Ruáinggallai, añára etuá gurufor modde eto lak, eto lak, eto lak tiañ uiththé. Yían di faijjó de dekíle onora beçain. Hás gorí bekkúne tará dekí añár gurufor, uze tará dekí añár gurufor. Kintu bái no, itará doccó gurufor tiañ tuli baade uggúa gurufor nam Ruáingga buli hoiyéne de asé aijja bairal gorí diyé. Mahbubul Alom Minar híyan modde accíl de cúddo bacár modde hotá hoi faitto né? No hoó. Íbaye mane ki, aññí midiya, aññí midiya, aññí midiya.